Seandainya wedding yellau. Kada, "Eh, Puang, palasaika, Puang. Nampaka mati." Seandainya wedding yellau mappakoro. Lo mana te malasa nappa mati. Magai, iyaro lasewe pallollo. Pallollo. Nasaba iyatu ku malasa tauwe, setidakna engka malaika nautusu Puang Allah Ta'ala itu mendatangi orang itu. Malaikat yang pertama, "Wahai malaikatku." "Iye Puang, aga tugasku?" "Aga ro nasa takko loka laseiwi?" "Tugasmu adalah cabut nafsu makannya." Jadi itu biasa ku malasa te. Itu kan nafsu makan. Nah, kesalahan kita itu biasa tosi idi to boleh, bahkan mungkin semua orang. Ya ku jokkaki siarai to malasae, maneng kapa anre gani patui. Kani beppa, na kani apel, na kani agan, na to malasa ji. Na de nulle manre tu. Pangonrangnge mi bawa tu, macombo maneng. Tegani roti nanoko to malasae, nanre topi apelna. Tegeri. Aro. Pertanyaannya, kenapa kita membawa hal seperti itu? Pacceki anre. Koro salah paham tak sebenarnya ini. Tapi itu menjadi tradisi kita. Asal engka mai ricca-ricca ria. Padahal to malasa, de nulle manre, mage memang dicabut nafsu makannya. Jadi de gaga. Yang kedua, malaikat yang kedua. Kada iya, Puang, aga tos tugasku, kamu cabut, apa namanya, eddu inasa iyaro cahaya mukanya. Jadi iyatu biasa te ku malasai mapuca. Biasa tu biasa te tappang tappang. Ya. Maka memang iyala iyaro aura mukanya itu dibuka. Bismillahirrahmanirrahim. Yang sama-sama kami muliakan, kita hormati, ilebbiri, kita dadang alebbirenna, Bapak melebbi kemaneng, bil khusus kepada keluarga daripada almarhum, almarhum ya, almarhumah. Ada di samping saya alena Pattadewang Parida yang lalu. Alhamdulillah. Seluruh jamaah, guru-guru kami semua, alim ulama, tokoh masyarakat, tokoh agama yang sempat hadir pada malam hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Wa qad qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamuna, tsumma kalla saufa ta'lamun. Kalla lau ta'lamuna ilmal yaqin. Latarawunnal jahima tsumma latarawunnaha ainal yaqin. Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Qala aidan, laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas shalihin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullun nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah atau tazkiratul maut yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Inilah kalimat yang diajarkan oleh Allah kepada kita. Narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Alladzina iza asabathum musibah, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Jadi alena sendiri Puang Allah Ta'ala pagguruki narekko nakennaki siddi musibah, siddi paccoba, paccinrolai iyetu musibah naseng Puang Allah Ta'ala, qalu inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Kenapa dengan kalimat inna lillah? Kenapa bukan kalimat yang lain? Astagfirullah. Atau kalimat-kalimat yang lain. Ternyata setelah kita teliti, makkeda anre gurutta, kalimat inna lillah itu adalah obat yang paling mujarab. Yekka napatirakki, napaggurungekki Puang Allah Ta'ala narekko nakennaki siddi musibah. Tacoba gare ranna-ranna madeceng makna arti daripada kalimat inna lillah. Inna lillah, majeppunna idi pole manekki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un, pada akhirnya kita semua akan kembali kepadanya. Tacoba gare pikkiriki. Poleka Puang Allah Ta'ala, lesuki matu Puang Allah Ta'ala. Kalau kita tahu makna dan memahami makna itu, maka pasti sedikit demi sedikit musibah ye engka kennaki, cedde taccedde nenreki asabbarakeng atitta. Magai ipahangi makkeda memang ini poleki Puang Allah Ta'ala, kelak akan kembali kepadanya. Iyaro matatta makkukkue ipake makkita, timutta ipake mabbicara, ingetta ipake mannyawa, kaki kita dipake berjalan, semua itu adalah pemberian Allah. Napinrengengmi Puang Allah Ta'ala, semuanya itu hanyalah hak pakai saja. Kalau Allah ingin mengambilnya, kita tidak boleh protes, nasaba memang tania anutta. Pada mata tu to minreng. Minrengka gare otota Cina. Pinrengka agatta motorota dan sebagainya, dan sebagainya. Ye ku napinrengenni suatu ketika makkeda lona malo toku, loka pake. De naweddikki menolak magai, nasaba alena mato punna. Makko matoro Puang Allah Ta'ala, ya apa yang kita miliki hari ini, semua yang ada di dalam tubuh kita, bahkan di luar daripada anggota tubuh kita, waramparatta, keluargata, beneta, anakta, keluargata. Ye ko melo nala Puang Allah Ta'ala, tidak ada hak kita untuk menolak itu. Magai, alena metto punna. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, tapada lesuni mai. alena almarhumah siaga umuru'na? 23 tahun, baru lalanda di sakit beliau. Malasa. Karo. Pangulukeng Imam Ghazali, dalam satu bulan dia tidak sakit, masih. Tabbalik tosi tu ini. Ya, ku malasa ki, masela ki, wah, malasa si, Kak. Imam Ghazali asal silalenna siuleng de na malasa, masela ki. Nallupai, Kak, kapang malasa. Manengka de walasa? Kenapa? Dia memahami makna arti sakit. Pas sebenarnya itu betul malasa, sebenarnya paccukke-cukkena Puang Allah Taala napoji itu. Seandainya wedding yellau. Kada, "Eh, Puang, palasaika, Puang. Nampaka mati." Seandainya wedding yellau mappakoro. Lo maneng te malasa nappa mati. Magai? Iyaro lasewe pallollo. Pallollo. Nasaba iyatu ku malasa tauwe, setidakna engka malaika nautusu Puang Allah Taala itu mendatangi orang itu. Malaikat yang pertama, "Wahai malaikatku, iye Puang, aga tugasku?" Aga ro nasa takko loka laseiwi. Tugasmu adalah cabut nafsu makannya. Jadi itu biasa ku malasa tai. Itu kan nafsu makan. Nah, kesalahan kita itu biasa tosi idi to bole, bahkan mungkin semua orang. Ya ku jokkaki siarai to malasae, manengka pa anre gani patui. Kani beppa, na kani apel, na kani agan, na to malasa ji. Na de nulle manre tu. Pangonrangnge mi bawa tu, macommo maneng. Tega ni roti nanoko to malasa, nanre topi apel. Tegere. Aro. Pertanyaannya, kenapa kita membawa hal seperti itu? Pacceki anre. Koro salah paham tak sebenarnya ini. Tapi itu menjadi tradisi kita. Asal engka mai ricca-ricca ria. Padahal to malasa, de nulle manre, mage memang dicabut nafsu makannya. Jadi de gaga. Yang kedua, malaikat yang kedua. Kada iya, aku aga tos tugasku, kamu cabut apa namanya, eddu inasa iyaro cahaya mukanya. Jadi itu biasa te ku malasai mapuca. Biasa tu biasa te tappang tappa. Ya. Maka memang yala iyaro aura mukanya itu dibuka. Yala ke mereka. Nah, yang ketiga, ya, puaga tosi tugasku. Kamu tugasmu adalah ala manengngi amala'na. Karena amala aganna wala amala decenna sibajana. Ala maneng eddu, eddu maneng ya ala maneng. Ya, berarti ala maneng. Ketika Allah ingin menyembuhkan seseorang, nolli maneng ero malaikat memang. De malaikat, iye Puang. Iko biasa male ero nafsu makanna, iye Puang. Palesuni. Karena tu biasa te kutok-kutok ko pole lasa, biasa tu lo nasappa tu apelna biasa. Tega biasa orang oro ko nama tirka ya anu. Itu biasa apel nasa, nampi manyamanna nanu. Biasa dena kan, ono ni di sana na negara mana kan. Itu biasa napa tirka ya anu. Tega. Pura napasi pa anu ribu. Tega. Nasappa maneng. Ye ku nenre kate mappakkoro biasa lo maneng nanre gaga tu. Tapanreng, pak memang ipalesungenni tu nafsu makanna memang. Yang kedua, ipalesungenni memang iyaro raut cahaya mukanya. Sehingga biasa ku te toko-toko pole lah, saya biasa tu manyameng ladde tappana. Mapaccing mani irita tappana, Masya Allah, barakallah. Magi palisungeng. Yang ketiga, makana Puang Allah Ta'ala, malaikat yang ketiga, iye Puang, palesuni tu amala'na. Nasa amala'na ganna, nasa palesuni olo itu decenna. Ye jana Puang, maga ya bala jana. Jokka yolo mitai. Tangnga gare olo, wettunna biasa malasa, sabbara mi ga. Sabbara' mi kan. De'to kena timanenna tu manoko-noko. Weh, Puangnge, malasa sika. Eh, Puangnge, ayo. Jadi ku napolengekki iyaro tanre ati, magattiki iyaro palesui, Puang, sabbaraka, Puang, taddampengka, Puang. Magai? Nasaba yekku malasaki nalamana iyaro nakku sabbara mokki, makkeda ero malaika'na iye amala'na iye dosana upalesuki, Puang, makkeda Puang Allah Ta'ala, aja mupalesui. Magai? Nasaba sabbara. Tega di pale upataro iye amala jana, ya Allah. Jokko bana mulemme'i ku tasi'e. Aku parellu bage-bagengeng iyaro to manre apelna ro, tindoko wai to malasa. Hati-hati ki iyaro tindoko to malasana. Yakku lotokko pole lasana, abela-bela ki, mabbage ammi malaika e. Makkeda letto iya, letto iya, pa naloko tuttuana pale to manre mi pada mana to malasa. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya itu, apalagi ku iyaro lasana ijokkaiwi. Napacciki Puang Allah Ta'ala seperti bayi kembali. Syaratna aga? Siddimi, sabbara. Yekko engka moki sabbara tarima iyaro, maka kita akan menjadi bayi kembali di sisi Allah. Jadi suruga tawata. Nah. Jamang, makanya Imam Ghazali, ko de' namalasa, lalu nasiulangi masela. Wih, nalu PKK, Bang, walata. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, talaoni mai alena almarhumah. Ya, tegari malolo. 20 berapa tadi? 23. Ya, kuloki ro makkita umuru sebenarna de' bajar. Pak, makkeda tu hadisna Nabitta, pura narampe Nabitta. Umuru'na iya ummakku iye megae. Nah, iye megae. Yang banyak sekali. Baina sittina wa sab'in. Antara 60 dan 70. Di atas 70 itu kata Nabi makurang tu, tapi engka matu, tapi makurang. Yaitu megae 60, 70. Makanya itu negara kita itu umur pensiun itu, ya, kalau dia pegawai struktural itu adalah 58. Kalau dia fungsional itu 60. Baik. Sikennai haddese sibawa negara. Majami tu lona negara makkeda pappesoni, makawe no mate, pensiun no. Baik. Artinya apa? Geso-geso ni, ebu-ebu di laleng lo masigi mage 60, 70 tahun. Ya, kuita umuruna almarhumah 23 tahun, kira-kira ya, kuloki makkita kuro. Ya, masih bisa sebenarnya 37 tahun. Tapi loni aga, Puang Allah Ta'ala, akkelona Puang Allah Ta'ala. Bangsa alena petta siaga di umuruna. Ya, biasa tu teppu-teppu sanna te biasa malampe umur. Ya, 46, ya, sempa ya, kamu 14 tahun. Ya, ya, malampe mopa, dan kita juga minta moga malampe mopa ya, ro laliwat topa. Iya, amin. Amin. Iko alena petta siaga. 63. 63. Tama ladde ni. Nah, kena minta 60 sampai 70 tahun. Kutu mega anre-anrena naseng. Ye bara e. Ye bara ki pau bakka-bakka ladde ni. Ye ladde na poji panding ni. Iya. Ye ladde na poji. Nah. Tapi de' naweddikki makkeda, "Iya, malolo mopa, malolo mopa, de'." Kenapa? Takdir seseorang itu berbeda-beda. Ya. Beda dengan dulu, sama si teringat, Pak, makkukke wita Puangnge, biasa saya katakan, iyaro malaika mau makkukke wita sabana massempaka mani. Tengngerang gare, palesu gare sumangetta iyaro, bangsa idi iyaro, umur-umur alena. Wettutta iyaro STW ngara ladde iyaro di kampongnge. Biasa ku tangnga benni engka serra. Tappa lalo ku iyo isi'na bola tappa mengnga tatte-tatte sini tatte ka. Wah! Ah! Aga ipau lari ki makkeda, "Ala macue." Masih ingat begitu tuh? Iya. Ala macoe, tama loloe. Makkeda la tona na aga iye. Batena upalihara mappammula biccu lona berang. Dulu. Makkukkewe dewe. Biasa ladde ka makkeda ero malaeka mo. Kurasa ku kalau jokka nala koroi. Tappa engka ku ri lalengnge naruntu sai bana yolo wala yolo. Monri piaro. Sabanna ri tamakku. Kenapa? Egana laleng-laleng amatengeng makkukue. Ya. Mega ladde laleng amatengeng. Mage koro nasa kecelakaan, mage nasa silleppo nasa anak muda koro itu malulus. Mage rekreasi nasa anak sikolai. Manu nasa otona. Nanak malolo man. Coba. Jadi makkukkue amatengnge Bapak Ibu sekalian, parelluni hati-hati maneng. Iya. Dena weddikki makkeda, malolo mopa iya. Iya, malolo mopa. Apalagi alena Patta Dewa, Masya Allah. Iya. Kurasa umur ya 30-an. 30 pas. Coba. Tapi kui tatappana sabanna masih kokko 5 tahun. Iya. Iya. Umur-umur papana Patta Dewa ye, ladde na satawena makkeda ye, cecau cepaja. Umur-umur mappake wele. Iya. Iya, ye cecau. Pokokna. Aslinna mo. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, kematian senantiasa mendekati kita. Nanti mareppe itu ya tu amatengnge ko idi. Makanya tidak usah kita berpikir, makanya, "Metoka seddi ko mati, metoka seddi mati." Tidak usah takut mati, nasaba musti yola mana ya. Ndak usah terlalu takut, mage pasti yola mana. Ya. Alena adinda kita almarhumah, mungkin alena iwenni, kita tidak tahu besok malam atau lusa malam, mungkin di antara kita, tapi mudah-mudahan tidak ada. Ya. Saya bertakziah malam ini, mungkin saya tidak tahu besok atau lusa ini si takziah. Makkuro bawang siklus kehidupan ini. Makanya aja na to mate, oh Puang, oh Ibu, oh Ibu, itu to mate. Mau masuk surga tidak? Mau masuk surga? Sekarang bagaimana? Oh, ditambah buku ya? Jangan salah kan dulu, tunda dulu, Ustaz. Iya. Makanya persiapkan, tidak usah takut. Yang perlu kita persiapkan adalah kesiapan kita menghadap Allah. Makanya di dalam Al-Quran, naparingerrangki Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Sininna atakku mateppe'e, taqullah. Tauku lao ri Iyya. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Maka periksalah diri kalian, paressa-paressa ni ri alemu. Apa yang kau persiapkan menghadap saya? Engkana ga? Iya. Kamu bapak-bapak, taparessa gare alemu e. Ranna-ranna madecengi alemu, detto mubiasa mubelle-belle benemu. Iko makkunraie, detto ke biasa munokoi, munanna alakkemu. Oi, Bu. Bu. Detto ga tilandanna alakkenna kue. Iya. Detto bagaga. Iya. Jadi noko ko silakketta, de na mamaresse buata mi tatappana kasi. Iya. Capek dari kantor, capek dari kebun, capek dari ya sawah, lettu bola, apalagi ku kantor, inoko ku punggawana, lettu bola de gaga. Manrasa memang ki. Iya. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka periksa diri kita. Yeko maccamikki nasa agamae, de namarigaga tu di tangnga-tangnga tappata ku cammingnge. Ih. Maka puru manenni takkasi. Taita-ita gare KTP ta. Awi. Hah? Jangan sampai di dalam diri kita ini mega ladde'na sure'na malaika'e. Karena malaikat itu tinalekki itu sure. Sure. Ye ku mega memang na sure na watakkale taja memang na kade, Pak. Peringatan. Peringatan. Aga yang sure? Yang pertama, hei, wettummu SD, 20 ko lima siletting, sipa dua baru bama buku. Yetu letting itu monro sedde iko, iko mani tu. Ya kucanya lena monri oloko iko tu monrina. Nah, iko mani tu bawa. Mabbali bola ko ro letting mana, saculan mana bali bola, amo lama mana ni iko mani tu monri tangga. Surat tu. Dulu mata kita, oh, ya ku jarak-jarak tas setengah kilo mana sabo, oh ya, ini tuh. Wang Herman. Ya. Mana sabo? Tapi maku kue. Biasa mah. Oi. Biasa makkeda ni, ingat kutuna. Assadda ko tappo samudena tu isseng ko. Soro ladde ri makkita. Sure i, sure i. Dulu gigi kita. Wo, mana ke citta tadde na mana ya kurelle. Sewo-sewo relle dega, keppame kelima igatta capu si. Mana kataruna mana relle, tapi emang aku ke coba. De gaga ku mala relle na buru na bukka, de na paja na tangnga. Bettuanna ki wamba pole tega ya de na panrasa ka. Silanna ni mamengngan ni nye. De na le passipa ya apa biasa. Kenapa? Soro maneng. Dulu ketika kita duduk, ikut tudaki, lota makkede, makkede, maku kue. Na de makkatani. Nappa monro yolo tacina apa manu kayo patta. Nappa mamangeng maneng ni. Tegere, mega ladde tu kurang. Ya ku mappaku ni ro pale. Ya, tabaja-baja ni laletta. Isu-isu i jokka-jokka masigi e mebbu amala madeceng. Di, oh ibu, tilomoki ka masigi. Tega ja masigi koi? Oh, jadi, oh ya, anu mesti anu koi, asenna. Ya. Walah. Iya. Aka-aka de dia talo masigi. Iya. Makkunrai urane aka-aka de jeta. Tas. Dia seddi lo masigi ya Ustaz, Pak. Kumani bola seddi pa manyameng ro, Pak. De to nawaji di makkunrai lo masigi e. Ya, cocok mato. De nawaji. Cuma itu persoalanna ku di bola di jame tu sempajangnge. Bedai appalanna diruntu. Iya, beda. Ye kuloki masigi e, ya kakka jeta e. Berjalan. Nampaki niat ku bolata. Makkeda di Puang Allah Taala, Rakib, catat itu. Niat e. Loni tu masigi. Kati niatna. Catat satu kebaikan derajat untuknya. Yakka ajeta kanan, messu bole-bole. Rakib, tambah satu kebaikan untuknya. Yakka kiritta, Atid, hapus satu dosa untuknya. Jadi, yakka ajeta tattamba decengnge, yakka kiritta dihapus satu dosa untuk kita. Ya, ku jokka ki malah. Baik. Kasihan ki, Ustaz, magai ku mammotoro ka, Ustaz, ya. Pali-pali na si motoro ka. Pali-pali na si. Kasihan ka mapputar. Mana lagi semua yang kita lewati ini semua kelak akan menjadi saksi untuk kita. Makana engka tu panrita, yaitu ku jokka masigi na laleng-laleng, selalu dia sempatkan duduk sejenak, malai batu, tacciddi, nappa nabici, eh batu. Nah, jadilah kamu nanti saksi di hadapan Allah, makkeda engkaka laleng ku seddimu lo masigi. Nateppanni. Napa taro? Kenapa? "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Semua akan menjadi saksi untuk kita. Aro mancaji saksi. Bayangkan aro mancaji saksi. Maro, ka memang itu ya lalo, kita ya. Semua jadi saksi. Cuma ya tosi na. Ijeso mabbici e. Wah, nasekkenna Ustaz Hermanto. Logeri bici-bici batu. Wo, kamar mabbici batu. Lali, sempajang magaribi, de' pernah mabbici. De' tosi napakkoro, tacciddi mo aga. Tacciddi mo. Itu supaya jadi saksi kelak. Makanya jokka-jokka ki. Sampai di masjid, makkeda si agamata, 27, di rumah satu. Coba gare. 27 kali 5, 135. Ye ku mulai, 1 kali 5, 5 bawang. Itu pun yang 5, ai, biasa to istilahna, alena to na cedde, alena to makapa. Magi na makapa, ye ku bola, de biasa ladde, tu massempajang ki ku bola. Apalagi ku to matekko-tekko memang. Ya, ya. Ya mana Al-Fatihah. Pappulanna bapa tengngana paccappura manessa. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Wala dhalin. Hi, apa tu Madinah? Nacidde. Iya ku matakabbere. Awe, madodo. Dodo pa. Mana lagi ada orang tidak mau pergi ke masjid hanya persoalan losi menonton film. Massalawa ni radio nasa, de pana paham. Banni radio nasa Cina-Cina pi, malampe-lampe ma banna ero, de pana pedeng. Eba. Sisenna pura pattawe, nasa, pura dipamang, nasa, de mana kamu. Sisenna kama tawe, nasa, masa bona aga. Lah, ma, de na mate nasa, kuna bola. Hai, kuni bola. Pada akhirnya, kamana passempajangi lesu masjid, de pernah sempajang lino. Mage, kamopi asik menonton TV. Iya pa nala magatti lari mala sejadah majjenne dan segala macam, promosi pi sinetron. Oh. Nampi mappari-pari. Iya pa na jenne, na de, na jenne. Iya ku mappakkuro jenneta. Bagaimana sholat kita bisa sah? Bagaimana sholat kita bisa menjadi baik? Lari-lari perasaangnge, lari-lari parengngerangnge. Magai nasaba jenneta de makessing. Jadi itu jenne penentu. Iya ku majama toni jenneta, bagaimana sholat kita bisa jadi baik? De nessa jenneta, mau bicara. Terutama makkunrai biasa kita si, ku majjenne. Apa, tappal aku, Bang? Wah. Kuno sini nampak bawang ya? Wah. Hah? Mana lagi ku sibawa sibawa disalai? Tajang ae. Gak ada. Hei. Lari jenne ku mappakkuro. Eh? Dia ku mappakkuro jenneta, bagaimana mau sholat kita bagus? Nah, iya jenne mappatentu jolo, pertama itu adalah wudu. Coba jenneta, makanya magi ustaz nasib masuk pajak kayak lari, lari, lari tutu, parengngerakku. Biasa ladde ko to massempajang, de dissengi makkeda aga pappaukkure, magi. Magi, Pak. Purana takabbere. Mana kedengeran. Tega di mabbaca. Struktur pengurus Masjid Nurul Falah Lasonrong. Oh, ketua ya. Mabbaca itu. Pura si nabaca, lecce si. Donatur tetap. Wah, nabaca mana ya, Roh? Pada akhirnya, macce bawa le itu apa? Allahu Akbar. Allahu Akbar. De kan, nallupai mana, maka laga aja nabaca, mangeden. Kenapa? Kurang lebih itu jenne, na tu tatane kita kena jenne. Jadi masih ada jenne. Maka wudu itu penting, Bapak Ibu sekalian. Jadi anggap enteng yang roy sange jenne. Ya, ini apa? Yang kedua, yang terakhir. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkeda alena almarhumah, betapapun kita mencintai alena anak kita, ternyata Allah lebih menyayangi beliau. Ya, lebih napoji, poji ri Puang Allah Ta'ala. Ya. Oleh karena itu, tugas kita sebagai keluarga di belakang, idi keluargana yang monriwe, setidaknya engka dua tapakessingi ero. Aga iyaro, saba' iyatu to matewe, engka tu dua de napaja iyaro natajeng pole keluargana. Iyaro, setidaknya inaro dua de tapakessingi. Yang pertama, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Laula akhartani ila ajalin qarib." Laula, makkedai iyaro to mate, laula. Namennengngi naseng Puang, weddikki lesu cidampe alekki wettu cedde. Loki lesu ku lino. Iya, berarti iyaro percakapangnge ku lalenna kuburu'e. Puang, seandainya ada waktu sedikit saja, loki lesu ku lino. Maka Puang Allah Ta'ala, loko maga mulesu. Nasa engka naseng koro dare'ku 5 hetto. Niko gatosi, engka bola kosku 30 kabara'na, 30. Iko gatosi ke pangempakku. Iga tosi, aga tosi, engka tana kamplikku. Loko magai, loki lesu balui, Puang, loki balui. Manengka, fa assaddaqa, lo manaki massidekka. Seandainya jadi ipalesu to mate, itarima parellau doanna Puang Allah Ta'ala untuk lesu ku lino, sabbaraki nana, dega manata. Gaga. Bolaku, bolaku. Kabagi ku tolko melli bola. Jadi dega, saya kati wala cedde joko muaseo ko. Loka bali ya bolaku. Aro dare, mulai melli aro dega ko, saya aja balik. Loka bali ya dare. Akko satokku iko ibu toko usaha, nangka to mupunnai. Kenapa? Nasaba nita appalanna ero sidekkae luar biasa. Ya. Nita napake, boy, ega patu lutu aga ero nasa sidekka, po. Niga kuro mega ladde kuro sidekkana lutu-lutu to, nasa, oh, mabessa memang ya. Mabessa memang itu orang dermawan. Kenapa orang mati tidak minta kembali ke dunia untuk sholat? Kenapa, Puang? Palesuki, Puang, lo to, orang sempajang, Puang. Lona mappuasa, Puang. Lona menre haji, Puang. Kenapa tidak minta itu, justru minta sedekah? Karena ternyata, yekku mate ni iyatu, dena tu nalari appalanna sempajangnge. Tappettuni, terputus pahalanya sholat ku mate ni. Padena kalau nggak motoki massempajang. Toh? Puasa, puasa ladeki biasa, ko to mate terputus. Poleki haji, setelah meninggal terputus, kecuali namanya haji badal, naniakaki anakta, tapi hanya sekali terima, setelah itu selesai. Tapi ku sidekka jariah, namanya sedekah jariah, aga iyero, engka waramparatta, engka duita, diassumbangi, diassidekka ku masigi, diassidekkangi ku tempat tahfiz. Ya, iya kurengngi sendero bor wai. Iyatu appalanna sidekka iyatu yasengnge bor air, dega kalau loppo tu. Tang 24 jam lari ero appalanna. Makanya ku engka Puang tolo mabbor, apalagi ku masigi, maka lo mabbor ku masigi aja lalo ketinggalaki, pappatama tokki dui, kade pattama tokka iya, iya, kutu goreng. Kenapa pahalanya luar biasa, Pak? Dia kale 24 jam mengalir terus. Kenapa? Napake wae temassempajang. Engka tona minungi. Na ku inung waena itu 40 wenninna itu nappa cappura. Kebaikanna itu khasiatna, rasana wae. No wae ku tanae. Nenu bere-bere, matu japalato siseta. Magi botta. Kato dita ko. Noi ku tanae, nenu lati. Apalasi koi. Ya. Menghidupkan, nengka nakenna ure taneng-tanengnge, iyaro na nenu ro, namenre maloppo taneng-tanengnge, apala tokko idi. Na maloppo iyaro, engka daunna, nacinongi bere-bere. Apala to. Jadi 24 jam itu, ya kubur air itu, dekka apalane 24 jam. Jadi jangan sia-siakan kalau ada masalah bor untuk air, jangan ketinggalan. Pattama tokki koro siaga siaga bu. Wajami lona namun masih sebumi. Yang penting engka dita koro. Engka to je bate-bate jaritta. Jadi pahala sedekah jari itu luar biasa. Mati ni punnana de napaja. Luttu apalagi padahal ini apalagi engka si keluargana ditambahi monri. Oh, luttu tuttu. Apalagi makanya orang mati ingin kembali untuk bersedekah. Yang kedua terakhir adalah doa, Bapak Ibu sekalian. Jadi, tello doangi anakta atau keluarga kita yang sudah meninggal duluan. Pabbiasa aleta mello doangi. Magai? Tau engkae pabbiasa alena mello doangi tollauna. Iyatu matu monrinna tu, iyana engka toni mate. Engka to tu tauwe mabessa timata mello doangiki, de napaja dengeraki. Magai? Idi makkuto biasa. Iya ku makuttuki makkeda nanae. Mane mello laleng mama naseng. Mama biasa makkuto tu na mato nene, dina kena doang. Tete. Magi na mujokka siarai mau naseng. Na makuttu to biasa mau tu tu. Makita tu idi. Tapi ku matinuluki, makkuto na tahu. Ma biasa matinuluki, manutoki jokka. Doakan, dan kemudian kalau kita punya waktu kesempatan luang, jokkaki siarai kuburuna. Kenapa? Orang yang mati itu senang kalau dikunjungi oleh orang yang dia sipoji ladde wettunna to kulino. Marennu. Engka norena, engka anrinna sipoji ladde, engka morena sudah. Jokkaki siarai. Kada ustaz, nita ga? Nangkalinga ga? Mana engka de nangkalinga? Mana engka de nita? Na nita ki, idi beda dirita. Nangkalinga. Demi de, anu ini kenapa? Makanya Nabi menyuruh kita, ye kutama ko pekaranganna kubur, abbere sellekko. Magi nasuroki Nabitta mabbere selleng, nangkalingana itu to mate nasuroki, Pak. Kure nangkalinga, buat apa? Cuma kita tidak dengar. Coba ku yang kalinga ro. Assalamualaikum, ya ahlal kubur, tappa masa mamana ro. Waalaikumsalam. De na jaji balik kanan tella. Wah, apa kencang. Cuma kita tidak dengar, tapi nangkalinga tu. Makanya jokkaki siarai, Nabi juga seperti itu. Setiap malam Jumat, selawenni Jumat tu Nabitta tu wenni Jumat. Ya ku pura massempajang tengnga benni, dia selalu punya aktivitas itu, jokka massiara kubur ku Baqi, kira-kira jam tette-tette 2 lah, pura massempajang tengnga benni tu. Kenapa? Ruh akan kembali di mana dia dikuburkan pada malam Jumat tengah malam. Jadi kuloki siruntu to mateta, bodani ka kula to, ku jokka di ko di Jumai. Tette 2 ko to pura massempajang, laleta na jokka, laleta na baka jokka. Jokka ni koro tura siruntuki tu. Pak modali ladde itu. Itulah Rasulullah, di situlah tempatnya Rasul berziarah kubur. Koro. Tapi untuk Nabitta mi ro ini kan sunnata ini Senin, Kamis, dan Jumat pagi. Tutu makasih to sini. Ustaz, dega wettukku ko Senin itu Kamis Jumat, Jumat aja. Nah, boleh Selasa. Ya, yang penting jokkaki. Apalagi ku Jumat ya, makasih ladde. Barakka. Itu ku Jumat puang, marennu maneng tu to mate. Namu kafere, marennu to, so Jumat sih. Magai keberkahan hari Jumat itu, semua bentuk penyiksaan di dalam kubur berhenti pada hari Jumat. Asal lo tama Jumat, tette 4 wengnge ku Kamisi. Ya. Berhenti penyiksaan. Tama Jumat. Marennu maneng sekali. Tappa massososi. Gora maneng, "Ya Allah, pancaji maneng esso Jumat, esso e, wedding caji." Pakka Seneng, kalau Jumat pasa ko Seneng. Ya. Ya. Semua berhenti pada hari Jumat. Penyiksaan, kenapa? Keberkahan hari Jumat. Iya, warakka'na ko essona Jumat. Bahkan ko esso Jumat tu, mabbage-bage appalang tauwe ko esso Jumat. Wo, iyatu natte panengi to mate. Panengi tu, magai. Bayangkan parello doanna iyaro pakkatobba ero. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya tutu wal amwat to mate. Wo, bakal lari maneng to mate. Wo, gapa pabbere lari maneng. Makkeda ceddi ta kuro de nalari. Mane mulari ko? Lari maneng sibawa naseng engka maneng kuti balagina. Esso-esso 30 juz. Deto parellu iyaro. Lengka iya, mecare anakku ti melo doangka iya. Jadi iyaro makkeda de lo doang to pata esso Juma bawang nampellari. Pada mato esso Juma bawang nanre. Mage nasaba mega to mabbagi-bagi nanre ku Juma. Maukah kita seperti itu? Makkeda Juma apa nanre tomatoatta. Aja ditaja iyaro pabbere, idi panre tomatoatta. Bettuanna gak ada, setiap hari kita doakan orang tua kita. Nah, jadi kemudian selanjutnya apa adabnya kalau kita berziarah kubur? Ini yang harus kita perhatikan. Adabnya utama ki abbere selleng. Yang kedua, ya, jadi sembarang ini kan, wah, itu dengan towessa. Tegani aro, wah, ya juga Quran. Maka to mesti anu kudu. De wedding, kecuali umpamana kalau dega lala wedding anu, tapi itu kan istilahnya darurat. Ya ku dega ini biasa kan yang ka ite mana, ndak boleh. Ya, ndak boleh. Kita harus menghargai mereka yang sudah mati. Kemudian apalagi baca-bacanya, nggak tahu dibaca itu. Jadi joko bawa selfie. Tuh, masih kubur, tuh, kubur masih. Nanu mana na video call mana ya ro na. Sapisanna kuambo, atau ini kuburnya atau ini, makanya sapisanna Al-Fatihah 100 kali. Wah, 100 kali oke Al-Fatihah, ya, guna-gunanya itu. Namu ceddi mako ibaca, ibayoki Al-Fatihah 100 kali. Tapi itu aku kita ke Al-Fatihah 100 kali. Baca ini namu sih. Macam orang namu sih bawa. Ya pasti dibaca. Kenapa? Dia butuh itu. Doa-doa atas semua. Ya. Iku to mabbaca di bolo yagi baca, inna a'thaina, appasauki innawa. Kenapa semua itu butuh seperti itu, Bapak Ibu sekalian? Nah, apalagi kalau masih kita punya banyak waktu, baca-baca Yasin. Itu Yasin, barakkana Yasin itu ibacangi to mate. Ibacangi to mateta, bukan hanya keluarga kita yang meninggal ini kena barakkana Al-Yasin. Semua yang ada di sekitar situ nakenna mana barakkana Yasin, termasuk itu mabbaca. Makana ku dena maga mappasaki ku keluargata, na, ye ku pole matu mate-mateku, na, ingngerangi lah, pada pedda-pedda ku kuburuku satena yaro to madecengi mage. Mega keluarga to magajingi. Alena yang ngajingi, kato tawaku kasiya. Kato tawaku. Dia tu makkedai, ku mate kana sembara bawang rate, kurapo di warung campai kore warung saloi, sate saloi. Laliku kurato paddeppe ka ku sadina parimange ko. Dena wedding magai. To mabbali bola, wa, alena i gampulu, i tasila-sila to. Puh, puh, aga situ? Atau mabbali bola. Ya ku makessi bali bolata. Au, banyak pa. Ku balino tu ku makessi bali bolata. Ku tellu anakna ku Makassar monro, sengi wenni-wenni ke pakkirina roti Maros. Kirimang, kirimang, makessi bali bola sai. Ai, kasi tawaku baje ai. Mage makessi bali bola. Makku matu tu kubur itu. Ya ku makessi bali bolata, wedding jaji. Alena yaro yang ngajingeng, ya bacangi Yasin, tapi engka to idi tawata, mage sidappeki. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna kapang, mudah-mudahan apa barakka Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, na engka mancaji barakka untuk ini semua. Ya, namun sebelum saya tutup, Bapak Ibu sekalian, marilah kita mendoakan, mengikhlaskan suratul Fatihah kita kepada alena almarhumah anak kita, adinda kita, ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khususan ila almarhumah. Al-Fatihah. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan berkah Allah Ta'ala. Namun sebelum saya duduk,